İdil'din buyu yemli gülü seskeli dolağı. Şol İdil'din buydarında matur üfü qalağı. Üfü qalağı yemli İdil buyunda. Qaydağına yürü hem de hin bulurhın uyumda. Bayram менән милләттәштәр. Рәсәй көне һәм баш калабыз Өфөнең күркәм байрамы менән. Май-июнь айдары гомумән борын-борындан байрамдарға мулы сыр булган. Әйе, язгы сәсеүештәре тамамлангач, һаван туйларга йыелу, матур күркәм йола. Ситтә яшәүче милләттәшләребез дә был байрамдардан калганы юк. Сит тарафтарда йыелышып, матур итеп һаван туйларны гөрләтәләр. Күз һалайык, нимә менән көн күрә икән ватандашларыбыз? Башкорт журналисты америкалы якташтар турасында блог алып бара. Мөхәҗир исемле YouTube каналында Айгөл Гыймранова Леон Америка Кушма Штаттарында башкорт һәм татар эмигрантларының тормышы хакында һөйләй. Тапшыру геройлары үз туган телләрендә һөйләшә. Сит телдә туган телдәрен нисек хаклап калуларын һөйләй. Пермь краендагы Куян авылында башкорт телен укытуны оештыру буенча түңәрәк өстәл үтте. Башкортстан Республикасы делегациясе Пермь край җәмәгатьчелеге менән очрашты. Башкорт мәдәнияттен, башкорт телен өйрәнүдә юл картаһы буенча эшсе төркем оештырылачак. Терра Башкортстан ат спорты турнирының икенче этап җиңүчесе Кушнаренко районыннан. Күп кенә һавайлылар ярышта милли киемдәрдә сыгыш яһана. Шуларның бере Сибаян Камилла Әхмәтова. Ул ир-аттар менән бер рәттән лаеклы сыгыш яһап, үз дистанциясендә 4-нче килде. Баймак районының Иши авылында башкорт тарихы елына арналган милли яндан ук ату ярышы үтте. Ярыш яңа этаптар булуы, алыф аралыктарды елга аша атуу менән бик кызыклы булды. Мәргәнлекләрен һынарга Баймак, Белорет, Бөргән, Әбьягел, Хайбулла, Иенсура, Учалы районнарыннан бөтәһе 37 уксы катнашты. Эште башлама, башлаһам ташлама ди халык мәкале. Байрам үз яйы менән, ә башкорт ырыулары йыйындары үз рәте-сираты менән бара. Хәбәрсе язмаларында Кыргыз ырыу йыйыны. Уралагай, улар кыргыз халкының варислары түгелдер ул? Юк, әлбәттә. Ул башкорт ырыуы. Кыргыз халкы белән бер генә лә бутарга ярамай. Гомумән, кыргыз атамаһы казактарда, тываларда, үзбәкләрдә лә сорай. Ә бына кыргыз башкортларының тамырлары Алтайда һәм Урта Азияда көн иткән борынгы төрки кабиләләренә барып тоташа. Ентекләбрәк киләһе язмала. Кыргыз ырыуының төп биләмәләренең береһе. Кыргыз ырыуы үз сиратында Кадыкай кыргыз һәм Тәнкәй кыргыз ырыуларына бүленә. Һөйләштәре башкорт теленең төньяк-көнбайыш диалектының түбәнге агыйдел-ык һөйләшенә карай. Кыргыз ырыуы асаба башкортларының варислары бүген Илеш, Шаран, Бакалы, Краснокама, Туймазы районнарында һәм шулай ук Татарстандың Актаныш, Азнакай, Баулы, Ютазы һәм Тукай районнарында яшәй. Biz Kırgız ырыуының жыйынына килдек бүген. Исанбай авылына нигез салучы кеше, әтәсе Әләбай, әтәсенең әтәсе дип тормасын карт әтәй була, Җанварсан. Шуның өчен Исанбай, карт Исанбай Янурусов дигән фамилия белән тарихка кирип калган. Ул тарихта 1707-12 елларда документларда күренә башлый. 150 башкорт яшәгән дип язылган бу документларда. Бер табада китә торган түгел, тиктәр дә түгел, урыс та түгел, башкортларбыз.
Тарихчылар билдәләүенчә, кыргыз ырыуы үзенең тәү асылын, нәсел ебен ныклы һәм төпле һаклаучы уникаль башкорт ырыуларының бере. Үз сыгышын улар Сыңгыз хан нәселеннән Тонак бей һәм Кадык бейгә бәйләй. Нәсел агастарлы, күп тармаклы һәм борынгы. Татарстанның халык шагыйре якташыбыз Роберт Миңнуллиндың Шәҗәрә агасы мәсәлән 14нче буатка барып тоташа. Шәммәт авылыннан менә үзебезнең авылыбызның күргәзмәләрен алып килдек. И Роберт Миңнуллинның Шәҗәрәсе монда бар. Роберт Миңнуллинның 20 буынга менә ул үзе туры килә инде. Шәммәт авылында тагын күренекле кешеләребез бар. Тел фән остасы Ким Миңнуллин үзе, халык шагыйрыбыз бит инде Татарстанның. Роберт Миңнуллин и Сәйяр эстрада җитәкчесе Идрис Калимуллин. Төньяк көнчыгыш һәм төньяк көнбайыш башкортларының үзләренә генә хас милли киемнәре ошу төбәк халкының яшәү рәвешен, гореф-гадәтләрен сагылдыра. Соңгы елларда төньяк көнбайыш башкортлары ата-бабаларының этник кием өлгеләрен тергезүгә, көндәлек тормышка кайтаруга күп көч салына. Түшлекне инде тырышканнар матур итеп ясарга, шуңа күрә анда бик күп төрле материаллар файдаланганнар. Ул безнең якка гына хас дисәк тә ялгыш булмас. Юка гына киенсәң дә түшлек куйгач күкрәкләрне суык тимәскә бер яклау булып торгандыр. Хатта районның эсендә лә шул кием өлгеләре аерыла. Хырлап сигәү дип әйтәбез бит инде, кайык сигәүдән тыш, ошо Аскын районында күлдәктәрне бөреп, менә шундай теге төрле матурлап, без әйтәбез инде корамалап дигән хымак, менә шулай итеп матур итеп тегәләр. Безнең сигәү өлгеләре менә көндәлек кия торган алъяпкыз булган бит инде, шуңа күрә кара төстә һәм сигәүдә күрәбез бит инде монда күтемлек орнаменты инде күбрәк һәм геометрик фигуралар тәшкил итә. Сарала шулай яшьләрнең күпләп катнашуы, үзенең рухи тамырларына игътибары, ихтирамы артуы милләтебезнең ныклы киләсәгенә, бердәмлегенә олы ышаныс уята. Минем шәҗәрәмдә Хәбибулладан башка тагында буындарым бар, улар турасында мин ныграк, ентекләбрәк өйрәнә башлаячакмын. Чөнки ул миңа кызык һәм мавыктыргыс эш. Шәҗәрә ул тарихи хәл вакыйгалардан тыш, үзендә ерле халык биләгән йер-хыу, тормыш-көнкүреш, гореф-гадәт, йола һәм әдәп, әхлак кагыйдәләре турасында мәгълүмат таһаклай. Шуңа күрә шәҗәрәне ырыу елъязмаһы дип тә атарга мөмкин. Һәр башкорт ырыуның тарихи киләсәктә лә бай, тармаклы һәм данлы булуы иһә безнең үзебездән тора. Шуны онытмаһак инде ватандаштар. Достар, һез дә безнең флешмобта катнашыгыз. Видеоларыгызны социаль селтәргә Башкир Лайф, Башкирым быть модно, тамырын кайдан дигән хэштегтар менән халыгыз. Ырыуым әйле, агасым кирәк, кошым ыласым, ураным салават. Мин Уфа калаһында туып үскәнмен, атайым Силә өлкәһенә Сосновка районыннан, әсәем Беләк районының Ноқат авылыннан. Мин башкорт. Япрактардан тып-тып тамган ямгыр тамсыһы микән? Сут-сут үдәктәрҙе өҙгән ҡоштоң ҡайһы икән? Көмөш шишмә гөрләүектәр ул тыуған илем икән? Шул баҡсала сут-сут иткән минең күңелем икән. Туган ил ер тураһында кайһылай матур итеп әйтелгән? Авторы кем ул? Татарстанда оҙаҡ йылдар йәшәгән һәм эшләгән башҡорт ҡоролтайын етәкләгән шағирә Фирҙәүес Бәширова. Туган яҡты сикез һағыныу, моңһоуланыу ижадты тәрәнерәк, көслөрәк итә. Альвира, Фирҙәүес апай бирешә торғандардан түгел, сит төбәктәрҙә ватандаштарҙы бергә туплап, ата-бабалар рухында янып эшләү, ижад итеү бешмәгәндәр өлөшө түгел, көслөләр ихтыярында. Фирҙәүес Тимербулат ҡыҙы Бәширова, дәүләт һәм йәмәғәт эшмәкәре, шағирә. Башҡортостан Республикаһының Халыҡтар дуҫлығы ордены кавалеры. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре. Силәбе дәүләт педагогия институтын тамамлай. Һөнәре буйынса физика уҡытыусыһы. 1991 йылдан Татарстан Республикаһы президенты аппаратында милләт-ара мөнәсәбәттәр һәм йәмәғәтселек менән бәйләнеш буйынса баш референт вазифаһында эшләй.
1998 елда Милләттәр һәм федераль мөнәсәбәттәр министрлыгына баш белгес итеп күчерелә. 2012 елга тиклем Татарстан башкортлары құрылтайын, 2016 елга тиклем Казан калаһы башкортларының башкорт йорты оешмаһын җитәкләй. Фирдәүс апай, амына һеҙ ниндәй ырыуҙан? Мин Юрматыр ҡыҙы. Беҙҙең Юрматылар күп ерҙә таралғандар. Төп еребеҙ дип әйтәһем килә. Татарстандың Тубылғытау, Шишмә йылғары буйҙарында беҙҙең Юрматылар элек йәшәгәндәр бит инде. Һәм мин Смаҡай ауылында тыуҙым. Ниндәй райондан? Ишембай районында. Элек инде ул Маҡар районы ине. Фирдәүс апай, әңгәмәбеҙҙе шәжәрәгеҙ тураһында дауам итәйек. Нисә быуын ата-бабайҙарығыҙҙы беләһегеҙ? Әллә ни тәрән булмаһа ла, беҙҙең Смаҡай ауылына килгән дип әйтәләр инде. Минең Утағыл тигән бабайым, Әбдрәш, Утағыл, Аллағыл, һәм шуға күрәлер дә инде минең тәүге фамилиям да үҙемнең Аллағылова. Әйтәһем килә, әлеге көндә инде беҙҙең 9-10 быуын билгеле. Фирдәүс апай, мына интернетта һеҙҙең биографияғыҙҙы ҡарап ултырам да, Татарстанда КамАЗда инженер, Ярсаллы ҡалаһының автозавод районы совет башҡарма комитетында экономист, Татарстан Республика президенты аппаратында халыҡара мөнәсәбәттәр буйынса референт, республиканың төбәк һәм милли сәйәсәт министрлығында төп белгес һәм йәмәғәт эшмәкәре итеп яҙылған. Бына ошондай эштәрҙе башҡарырға ҡайҙан ваҡыт таптығыҙ һеҙ? КамАЗға күскәс, Ярсаллыла мин әле 3-4 йыл Ләйсән әҙәби берләшмәһен алып бардым. Татар башлап яҙыусыларының Ләйсән әҙәби берләшмәһе. Һәм артабан ул Татарстан Яҙыусылар союзының бер бүлкәте булып теркәлде, әле һаман да шулай дауам итә эшен. Инде президент сапарында эшләй башлағас, мин милли мәсьәләләр менән шөғөлләндем бит инде. Ул инде үҙенән-үҙе ошо беҙҙең төрлө халыҡтарҙың башлап, мына бигерәк тә 90-сы йылдарҙан килә бит инде ул башлап ебәргән эштәре, үҙҙәренең кем икәнен белергә, үҙҙәрен күрһәтергә, бына шундай эштәрҙе, әлбиттә, беҙ башлап ебәрҙек. Унан инде үҙенән-үҙе килеп сыҡты Татарстан башҡорттарын берләштереү. Шуға күрә мин уйлайым, күңелеңдә булһа, халыҡҡа хеҙмәт итеү, ул һәр ваҡыт табыла. Фирдәүс Тимербулат ҡыҙы, һеҙ ҙур эштәр атҡаҙығыҙ. Мәҫәлән, дәүләт эшендә лә эшләп йөрөнөгөҙ бит инде, һәм шулай уҡ йәмәғәт эштәрендә алып барҙығыҙ. Бына ауыр булманы мына был тарафтан эшләүе? Силәбе, Ырымбур өлкәләрендә башҡорттар тупланып йәшәгән ерҙә, әлбиттә, ҡоролтайҙар яһау, йыйындар үткәреү еңелерәк булһа, беҙҙең Татарстанда улай түгел. Беҙҙең Татарстанда күпкә ҡатмарлыраҡ. Сөнки беҙҙең татар менән башҡорт бер туған халыҡ тип әйтәбеҙ бит инде, бер инәнең 2 балаһы тиеп. Шулай булғас, был осраҡта Ҡазан ерендә, бигерәк тә Ҡазан ерлегендә үҙеңде башҡорт итеп күрһәтеү, ул мин уйлайым ҙур батырлыҡ тиеп. Сөнки уны инде йөпләп, һеҙ белгән арҙаҡлы кеше бит инде Туфан ағай Минуллин, беҙҙең көслө драматург. Ул миңә былай тине: Фирдәүес, мин Ҡазанда 3 кенә башҡортто беләм. Ул Имашев Рәшит Фатих улы, беҙҙең художник, рәссам бит инде бик көслө. Гөлсөм Иҫәнғолова, ул беҙҙең актриса, халыҡ актрисаһы, һәм һин. Шуға күрә ҡыйыулыҡ та кәрәк, дипломатик сифаттар да кәрәк, күпәй бер кәрәк. Татарстанда, Ҡазанда башҡорт булып ҡалыу өсөн бик күп кәрәк. Әлеге ваҡытта Татарстан Республикаһында башҡорттар күпме? Мин яңылыҡ асмайым. Ул прессала ла һәм сәйәсәттә лә алып барыла, башҡорттар юҡ дигән Татарстан ерлегендә. Әммә башҡорт ауылдары әлеге көнгә тиклем төрлө Аҡтаныш, Минзәлә, Мөслим, Әгереше кеүек ерҙәрҙә һаман да башҡорт ауылдары йәшәп ята. Улар бит инде барыбер үҙенең кем икәнен юғалтмаған. Әммә сәйәсәт уларҙы татар итеп инде бына хәҙер 100 йылға яҡын һөйләй бит инде. Ысынлап та теге быуын үҫә килә, аң үҙгәрә, үҙгәреп бөтмәһә лә әле барыбер ҙа үҙгәрә. Икенсенән,
Ярсаллык калаһына бит инде безнең Башкортстаннан бик күп башкортлар килде. Ярсаллык калаһында КАМАЗ төзелгән сакта шул елларда 500 мең, 600 мең кеше яшәй иде. Ул бит нидән һуң, Казандан һуң икенче урында үзенең халык исәбе буенча. Һәм уларның бик күбе башкортлар иде, чөнки Башкортстаннан авыл киттеләр бит инде. Ул вакытта бына без башкорт мәктәбе асайык дип йөргән вакытта башкорт балаларының исәбен алдык. Улар 100 башкорт балаһы гына укый иде. Шуңа күрә башкортлар бер кайда да китмәгән, барыһы да шунда яшәйләр, әмма уларның бәлкем күбеһе татар дип язылгандыр, күбеһе үзен татар дип йөридер инде. Әлеге көндә менә шундай хәл Татарстанда. Фирдәүс апай, менә һез бит инде ошондай вазифаларда эшләһәгез дә, башкорт халкы һезне шагыйрә итеп кабул итә. Шигърияттан китеп булмай инде. Шигърият үзем белән һәр вакыт ул күңелдең теге авырткан сагында ла, бошынган сагында ла бөтен сиреңдә шул шигърият аша һөйләйһең, шигърият аша алып бараһың бит инде дөньяңда. Башкорт әдәбиятының ни тиклем тәрән һәм ни тиклем борынгы икәненә исең китеп, хәзерге язучыларның нәмәләр язырга тиешлеген уйлап, үземнең нәмәләр язырга тиешлегемне уйлап, халык язмышына ничек тәэсир итәргә була, ничек бына ошо һинең әйткән һүзең халыкның киләсәгенә, аңына барып йетеп, әдрәк кенә халыкны уйландырырлык итеп яза килә. Күңел дигән генә шигырыгыз минең хәтеремдә. Ни юл күңел? Күргәнегез бармы? Бармы уның яткан уяһы? Тәгәрләйме туптай? Еләме ул? Кеше уны бары тоямы? Минең күңел йөрәк эсендәдер. Ул күрәһең шунда йылышкан. Һөйнүстә, сөнки көйнүстә шул йөрәккә һуга тумыштан. Ис китмәле шигырь. Бына мин һеҙҙең шигырҙарығыҙҙы бик яратып уҡыйым. Хатта ҡайберен ятлап та йөрөйөм. Әйбәт, рәхмәт инде. Фирдәүс апай, һеҙ Ҡаҙан яҡтарына юлға сығырға әҙерләнәһегеҙ бит инде. Бына эстәлекле, фәһемле әңгәмәгеҙ өсөн бик ҙур рәхмәт. Хәйерле юлдар һеҙгә. Үҙегеҙгә рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн. Фирдәүс апай, әйҙәгеҙ беҙҙең флешмобта ҡатнашығыҙ. Мин Башҡортостандың иң матур, иң гүзәл урындарында, Тратау янында туғанмын бит инде, Исмаҡай ауылында. Һәм ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, мин Башҡортостандан айырылманым, һәм Башҡортостан менән бергә һәр ваҡытта. Юрматы ырыуы, бик матур, көслө ырыуҙарҙың береһе. Һәм киләсәктә лә уйлайым, Башҡортостан менән бергә ҡалырбыҙ. Мин башҡорт ҡыҙы һәм башҡорт ҡыҙы булыуым менән бик ғорурланам. Ҙур рәхмәт. Хәҙер әйҙәгеҙ селфи эшләйек. Әйҙә. Йылмаябыҙ. Эй, данлы инде беҙҙең халҡыбыҙ тарихы. Әлбиттә, әллә нисә быуатлыҡ оло тарихи юл үткән беҙҙең халҡыбыҙ. Һәр оло ҡала тарихы, ғөмүмән донъялағы һәр бер кеше яҙмышы ниндәйҙер бәләкәй генә ауылдан инеш ала. Бына ниндәй әһәмиәткә эйә ул беҙҙең ауылдарыбыҙ тарихы. Рәхмәт, студия, һаумыһыҙ мөхтәрәм милләттәштәр. Башҡорт ауылдары тарихы менән сыҡҡан арҙаҡлы шәхестәр тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Бөгөн беҙ Балтас районы Сәйтәк ауылы тарихына туҡталып китмәксебеҙ. Сәйтәк бай тарихлы боронғо башҡорт ауылдарының береһе. Ауылға 17-нсе быуаттың башында Таҙлар рыуы башҡорттары үҙ ерҙәрендә нигеҙ һалған. Ауылдың атамаһы уға нигеҙ һалыусы Сәйтәк атлы башҡорттың исеменән килә. Документтарҙа уның улы Уразгилде Сәйтәков теркәлгән. 19 быуатҡа тиклем Сәйтәк бәләкәй генә ауылдар иҫәбендә була. 1795 йылда бында 9 йортта 62 кеше йәшәгән. Артабан ауыл йылдам үҫешә башлай. 19 быуаттың уртаһында Сәйтәктә 237 йорт иҫәпләнә. Унда 1403 кеше йәшәгән. 20 быуат башына Сәйтәк ҙур башҡорт ауылдары иҫәбенә инә. 1906 йылда бында 2 мәсет, мәдрәсә, земство дауаханаһы, 2 тимерлек, 5 бакалея кибете эшләй. Шулай уҡ ауыл улус үҙәге статусына ия була, йәрминкәләр үткәрелә.
Сәйтәк ауылы башкорттары борын-борындан ил хагында йөрөй. 1812 елгы Ватан һугышында Заурят Сотник Әбделсаттар Хансинов 5-нче башкорт полкы сафында яу юлы үтеп көмеш медалдарга лайык була. Күренекле рәссамдар Зөфәр Гаянов менән Илдар Гаяновтар Сәйтәк авылы халкының горурлыгы булып тора. Ике рәссамдың да ижады башкорт тарихына багышланган. Зөфәр Гаянов Урал Батыр, Салават Юлаев тураһында картиналар язһа, Илдар Гаяновтың ижадында башкорт тарихының һынылышлы осурлары, Рус дәүләтенә кушылу, француз явы, Башкортстанга автономия яулау тарихы сагылдырыла. Урал агай, менә безнең башкорт халкының йер йөзендә генә 2000-гә якын озын көйләр бар. Эй, Альвира, бындай рухи байлык менән тик безнең башкорт халкы гына хаклы рәвештә горурланала. Мәшһүр курайсы Башкортстандың халык артисты Гата Сөләйманов 250-нән ашыу йыр һәм легенда язып алган. Әйе, уныһын беләм. Ул язып алган йырларның күбеһе телевидение фондында һаклана. Рәхмәт. Безнең борынгы курайсылар был көйдә гомумән башкорт халык көйләрен безнең обертоновый тавышлар менән уйнагандар. Улар күпкә колоритныйрак яңгырай. Һин асык тавышлар менән кабатлап кара әле. Менә анда яңлыштың. Менә анда стаккато та-та-та-да. Беренче нотага әдәрәк кенә дыташыман бирәһең дә, калганы лига. Башкорт халык йырдарының көйләренең истәлеген нотага сагылдырып булмай. Бер нисек тә. Мин Байгилдин Совет Ренат улы. Курайсылар һәм йырсылар төяге Янсара районының Абзан авылда туып үскәнмен. Мин үсәргән ырыуы башкорты. Бына Гата Сөләйманов күкрәккә алып бана нисек итеп уйнаган. Студентларга, курайсыларга без һәр вакыт йырды, көйдә тыңлатабыз. Төрле студентлар була. Кайберәүләр иң алда артынан эяреп уйный алмай. Милизмдарын аңлап итә алмай, борылыштарын, һәрбер секвенцияларын урына иткереп итә алмай. Иң беренче безгә халык йырдарын тыңлар кирәк, өйрәнер кирәк, ишетер кирәк, тоер кирәк, бергә кушылып йырлар кирәк. Шуннан һуң гына килеп чыга. Бына ул китап көтүп алган курайсыларның шул китабы, Гата Сөләймановтың китабы ниһаят дөнья күрде. 200-гә якын көй инеп киткән. Бында 70-тән ашыу озын көй, кыскак көйләр, бейеү көйләре, халмак көйләр, эпос көйләре. 2нче класстың программаһына ингән Кәримә дигән көй, уның икенче исеме Ирмәк. Хәзер һезнең игътибарыгызга мин ошол көйдө уйнап ишеттерәм. Ул үзе эзләп тапкан көйләр инеп киткән. Шул вакытта мына 1954 елда Башкорт халык иҗады дигән китап сыккан битендә. Шул китаптан да алып, курайга яраклаштырып, кайбер көйләрне индергән. Гата Сөләйманов ул битне курайсы, йырсы, актер һәм ул укучыларын бүләү буенча үзенең буш вакытын мына шул китап язу менән мәшгуль булган. Экспедицияларга йөргән, көйләр яздырып алган. Гомумән ул мына фольклорды еюсы шәхес дип тә әйтергә була.
Китап эшләгән вакытта бик мин үҙемә тагыла бер әйтәйек зур мәктәп алдым. Мына Гата Сөләймәновтың ул вакытта мына 1985 елдагы сыккан китабы, ул Гата Сөләймәновтың нисек мына шул әйтәйек Курай сәнгатен үстерүдә, балаларны укытуда, студентларны үзенең мына Курай сәнгатен үстерүдә нык күз салганы шул китапта һиҙелә. Хөрмәтле милләттәштәр, һеҙҙең барығыҙҙы ла Рәсәй көне һәм баш ҡалабыҙҙың күркәм байрамы менән ихлас ҡотлайбыҙ. Күк йөҙөбөҙ, аяҙ, киләһе көндәребеҙ имен, яҡшы яңылыҡтарға бай булһын. Һау булығыҙ. Хушығыҙ осрашҡанға тиклем.